Lisegameni lika Yesu Kristu, ndibulise our senior pastors and pastors, ndibulise egameni lika Yesu Kristu, amen. Ndibulise elders of the church, ndibulisa ngegama lika Yesu Kristu, ndibulise senior deacons ne-deacons, ndibulise egameni lika Yesu Kristu, amen. Ndibulise abahlabeleli, ndibabulisa egameni lika Yesu Kristu, amen. Ndibulise ababethi bohati, ndibabulise egameni lika Yesu, amen. Bulisa abantu abatsha, ndibulise teenagers, ndibulise Sunday school ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndibulise visitors, ndibulise egameni lika Yesu, amen. Ndiceliwe ke bangcwele uba mandize nezwi apha emva kwemini egameni lika Yesu ngokuzithoba, elasibonisane ngencwadi kaRute uchapter ngo-3 iverse ngo-11. uRute chapter 3 verse 11. Amen. Ngicela uthandaze mfundisi. Sizabonisana nje bangcwele ngalavesi, andizulilanda lonke ibali, kodwa ke nje eyona nto endiza kuyicacisa xa kuthethwa ngoRute, thethwa ngenkazana ethembekileyo kuThixo, haleluya, eyayazincama ngexesha ifumana umtshato, haleluya, yashiya ilizwe lakokwabo, haleluya, enguMowabi, washiya izithethe zakokwabo, haleluya. Ithi incwadi yeBhayibhile ke lafika ke ixesha loba bezawubuya umva seleshiwe ngumyeni, haleluya. Andizuza nalo ke bangcwele ibali, kodwa nje eyona nto ehleliyo apha enhlizweni yami ilavesi eku chapter 1 unumber 16, haleluya, apho uninazala wayemcenga embongoza uba makabuyele emva, haleluya. Uthi akukho sidingo soba mawundicenge undibongoze, haleluya, ngoba andizubuyela umva, isigqibo sendisithathile, haleluya. Eyona nto endisikelela kakhulu bangcwele kukuthatha isigqibo ngenhliziyo yakho, haleluya. Wayesegqibile, kungekho umuntu ozomguqula, ngoba uyazazi zonke izinto asuka kuzo zakokwabo. Yiyo lento sethathe isigqibo uba kanawubuyela ezintweni ezimbi ebezenza, haleluya, akangeke abuyele koThixo bakokwabo babazali bakhe, haleluya. Uthi xa ethetha uthi uThixo wakho izawuba nguThixo wami, haleluya, ngoba seke bashile oThixo ababunjwayo, haleluya. Sikelelwa indaba yokuthi sowuhamba indlela ende noThixo, kodwa uphinde ucinge ukubuya umva, akazange abengathi angacinga. Yiyo lento esimva esithi sukuthi usokolisa undibongoze, ngoba ndiya apho uyakhona, apho uzawuthi vukhona ndizawuthi vukhona nami, uThixo wakho izawuba nguThixo wami, haleluya.
bangcwele akudingeki xa sowusithathile isigqibo uba mawucengwe. Haleluya. Ngoba uThixo uzawukwenzela wena inceba. Akudingeki uba masikubongoze. Haleluya. Xa sawuzishiyile into ezimbi uzishiyile, akudingeki uba buyela umva, futhi akudingeki uba mawucengwe. Ubushiyile, shiya. Apho siya khona siya phambili nokumkhonza uThixo. Haleluya. Ithi baqhubeka ke, wayengazi kodwa nje into eyayihlele enhlizweni yakhe sizibhambathiso. Haleluya. Eyona nto yayihleli enhlizweni yakhe kukuba kangeke amphoqe uThixo, ngoba xa uvume emntwini, haleluya, loo nto ithetha ukuthi uvumile nakuThixo. Haleluya. Xa uvume kuThixo, loo nto ithi uvumile ebantwini. Haleluya. Wayengafuni ujikela isigqibo sakhe noThixo, ngoba wayesebabonile oThixo bakokwabo. Waweva amandla aloThixo noba babuyela bengenanto, kodwa loo nto ayithi akamazi uThixo kamamazala wakhe bengenanto. Kodwa uthi lo Thixo wakho ndihamba naye. Ayizuba nguThixo wethu sobabini, uyambanga uthi zoba ngowami. Haleluya. Ngoba ufuna umva pha kuye lo Thixo eyenza inceba. Uvile ngalo Thixo uba uyakhulula, uvile ngalo Thixo uba uyaphumelelisa. Unelethemba lalo Thixo. Wathembeka abangcwele, wahamba wayofika kwilizwe angazalelwanga kulo, wayofika kwifamily angayaziyo, eshiya ifamily yakhe encame konke. Haleluya. Xa efika phayana ufika kungemnandanga, kodwa ngoba evumile wasithatha isigqibo, wafike wamelana nobomi balandawo. Haleluya. Uthi xa efika entsimini uyafika uBowazi, ufika enamathele kule ntsimi, uthi pikica kule ntsimi. Ithi lento ayekhona namanye amasimi. Haleluya. Kodwa umyalelo umnika umyalezo woba uzuhlale kule intsimi. Haleluya. Akhona amasimi futhi ayetyebile awanoya kuwo, kodwa uthi uzungalaqazi, uzunamathele kule ntsimi. Bukhona ubutyebi ngakwamanye amasimi, kodwa uthi le intsimi uzungasuki kuyo. Haleluya. Masingasuki kule ntsimi. Akhona amasimi uthi xa emyala amanzi ozowasela izibe ngamanzi owanikwe ngumfana, ngoba abafana bale ntsimi bafundisiwe, abafana bale ntsimi bayaliwe. Haleluya. Bakhona abafana nakwamanye amasimi, kodwa abafana balamasimi abafundiswanga njengabafana bale ntsimi. Haleluya. Abafana bangamanye amasimi bayaliwe, kodwa bona bohlukile abale ntsimi. Haleluya. Uthi uzuthi wakunqanwa xa udinga amanzi, uzusela amanzi owabizinikwe ngumfana wale ntsimi. Uzungaphumi uhambe uyokhangela amanzi kwamanye amasimi, uzungaphumi uyokhangela abantu abazawukunceda, ngoba lukhona uncedo kule ntsimi. Haleluya. Lukhona abangcwele, ziyafumaneka zonke izinto kule ntsimi. Haleluya. Ewakhona amasimi, futhi la masimi anokutya, la masimi atyebile, kodwa into endifuna uyithetha yinto ethi kule intsimi akukho nto engekhoyo. Haleluya. Kule ntsimi abafana bafundisiwe uba kuphathwa. Haleluya. Kwamanye amasimi abafundiswanga. Haleluya. Kule ntsimi omama balapha bafundisiwe uba umama uhlala kanjani nabanye omama. Kwamanye amasimi abafundiswanga. Haleluya. Kule ntsimi otata
amasimi ane-order, anendlela zokwenza izinto, kodwa nje into endifikeleyo xa ndifikela leli lizwi ndiye ndafikelwa ngumohluko wale ntsimi. Haleluya. Ngoba le ntsimi yohlukile, zenziwa zonke izinto, kodwa izinto ezenziwa kule ntsimi zenziwa nge-order. Haleluya. Uthi xa emyala uzusela amanzi owanikwe ngumfana, uzubiza umfana ngoba wayeyazi bangcwele uba ubathembile uBhowazi abafana balentsimi uba ngeke bamphazamise, ngoba abafana balentsimi bayalwa, abafana balentsimi bayamamela, abafana balentsimi bayamoyika uThixo. Haleluya. Haleluya. Uthi phaya kule vesi esizawugxila kuyo, uthi ndiyakwazi uyinkazana enesidima. Haleluya. Eyona nto endisikelelayo kule nkazana yohluke kwamanye amankazana ngoba yona inesidima. Haleluya. Yohluke kwamanye ngoba yona ithembekile, yohluke kwamanye ngoba iye yalishiya ilizwe lakowayo, yathembeka kuThixo. Haleluya. Yohluke le nkazana ngoba iyamoyika uThixo. Uthi ndiyakwazi, awungeke bangcwele ube naso isidima ungamoyika uThixo. Isizathu soba mazi ngesidima yingoba uye wathembeka kuqala. Haleluya. Awungeke ube naso isidima ungakhange uncame, ushiye izinto zamandulo ujonge ezaphezulu. Haleluya. Unesidima ngoba washiya zonke izinto awayezenza kuqala. Haleluya. Uthi ndiyakwazi, ndakhumbula izwi lenkosi xa uYesu Kristu wayebabuza abafundi bakhe uba bathi abantu ndingubani. Haleluya. Akazange athi uYesu Kristu kubafundi bakhe bathi abantu ndenzani. Haleluya. Ngoba ukwenza kwakho akubalulekanga ukogqitha lo muntu nguye. Haleluya. Wayezenza uYesu Kristu izinto ezinhle, kodwa xa ebabuza abafundi bakhe uthi bathi abantu ndingubani. Kuthiwa ndiyakwazi uba uyinkazana enesidima, uba nesidima ngenxa yezinto ezinhle obuzenza. Haleluya. Awungeke ube nesidima ngenxa yoba umile washumayela kamnandi ungenzi kakuhle. Haleluya. Awungeke ube naso isidima ngenxa yohlabelela kamnandi ungakhange ushiye. Haleluya. Isidima siyafumaneka xa uthe wathembeka kuThixo. Ayinamsebenzi into babantu xa bekujongile bakujonga ufanelekile kodwa ungakhange uthembeke kuThixo. Ayinamsebenzi into ba abantu bathi xa bekubuka bakubuke bakubona unezinto zonke kodwa ungakhange uthembeke kuThixo. Haleluya. Kulula bangcwele ukuthembeka ebantwini xa uqale wathembeka kuThixo. Uthi uzube nalo igama eloba uyinkazana ethembekileyo, ungumfazi onesidima. Qala uye kuThixo, ufike kuThixo uzendlale ngoba uThixo wethu unguThixo oxolelayo. Awumxelele uThixo uba wenzeni ngoba engakwazi, uzibeka zonke izinto oyawukhe wazenza phakathi kwaThixo phambi koThixo ezazi. Haleluya. uThixo ufuna umuntu ovumayo uba ndimenzile u1, ndamenza u2, ndamenza u3, zonke ezo zinto azindenzelanga nto, ndibuyela kuwe. Haleluya. Kukuphuthuma isidima ke oko. Awungeke ube naso isidima ungakhange uzendlale phambi kobuso bukaThixo. Haleluya. uThixo udinga abantu abazawukhulula phambi
phambi kobuso bakhe bamengaze. Haleluya. uThixo udinga umuntu ozomangaze phambi kobuso bukaThixo, abantu abangazawugugusheka, ngoba uThixo xa uzixela akasibuzi isizathu soba uyenze ngoba kutheni. Mina ndizakubuza uba ubuyenza lento ngoba kutheni, kodwa xa usiya kuThixo ufika umxele uThixo, akazukubuza uThixo ngoba unguThixo oxolelayo. uThixo wethu mninzi ngenceba. Haleluya. Uthi ndiyakwazi uyinkazana nesidima. Eyona nto uThixo ayifunayo efuneka sazi ngayo namhlanje sisidima. Haleluya. Thixo into ayifuna kuthi kukwethembeka, sibe nesidima. Singeke sibe naso isidima singakhange sithembeke kuThixo. Haleluya. Uthi ngenye imini unyana olahleko uthi ndinike okulunge nami. Haleluya. Uyamnika abangcwele umzali wakhe zonke izinto azicelileyo ezilunge naye. Xa ephume hamba eyosebenzisa ezi zinto ziyamoshakala. Haleluya. Uthi ekugqibeleni zakube ziphelile zonke izinto ebesikelelwe ngazo, aphinda abuyele kuThixo athi ndenze. Haleluya. Akudingeki bangcwele uba masicela intsikelelo kuqala kuThixo. Befuneka kuqala kuThixo ukuba makandenze. Haleluya. Befuneka kuThixo ukuba mandenziwe, ngoba uThixo uzondisikelela ndingenziwanga. Zizawuphela zonke izinto uThixo bendisikelele ngazo ngoba ndenziwanga. Andizukwazi ukuzisebenzisa izinto zikaThixo uThixo engandenzanga. Uthi ndenze ndibe ngomnye wabaqeshwa bakho. Haleluya. Uthi ndenze ndibe ngomnye. Haleluya. Ngoba sebona uba kuphelile konke. Phangaqala cela ukwenziwa. Uqala wacela intsikelelo, wacela ubutyebi, wacela imizi, wacela imoto. Masimcela uThixo aqala silungise, ngoba ezi zinto zikhona. uThixo seke sinikile, kodwa ke sizothi sizamkele ezandleni zethu, siqale simengaze phambi koThixo khona ukuze uThixo asilungise. Singathi sesiboniwe ngabantu sisikelelwe nguThixo, siphinde kwathina sibonwe ngabantu sihlukene nezinto ebesinazo. Haleluya. Masingamhlazisa uThixo wethu. Eyona nto efunekayo kuba masiqale sendlale inhliziyo zethu phambi koThixo khona ukuze uThixo asilungise. Ithi incwadi yeBhayibhile uThixo uyabaqeqesha abangabakhe. Haleluya. Haleluya. Uthi ke apha kule ncwadi endiyifundayo uBowazi uthi ndiyakwazi ngoba wena uyinkazana enesidima. Haleluya. Ndifuna xa siwugqiba lo nyaka ka-2025 sizongena kulo nyaka ka-2026, ndifuna singene sonke sinesidima. Haleluya. Ngazi uThixo enhlizweni yami angasinceda singene sinesidima. Bathi abantu xa besijonga babona ukwethembeka kuthi. Haleluya. Bathi abantu xa bemjonga uThixo wethu bambone kuthi. Akuncedi ukuma phambi kwabantu uthi nisindisiwe ungenaso isidima. Haleluya. Akuncedi ukungqina amandla kaThixo ungenaso isidima. Haleluya. Into endifuna namhlanje uThixo asincede njengayo kule nkonzo yokugqibela enyakeni. Makasincede uThixo asongezelele isidima. Makasincede uThixo ngesidima. Haleluya. Makasincede uThixo. Makasincede uThixo sethembeke kuye. Khona ukuze zithi zonke ezi zinto besizithatha besithaphulula apha izolo. Sithatha zonke izinto zethu. Kodwa sizukwazi ukuzisebenzisa
zokwenziso uThixo engaqala ngalungise thina ngoba sezikhona sezingakuthi sizithathile kodwa nje into edingekayo kuba uThixo makakasenze khona ukuze zingaphoncuki xhala lam kuba sithi sesinazo ziphoncuke izinto sizawuhlekwa ngabantu uThixo ufuna abangcwele singamhlazisi khona ukuze bangcwele abantu abakude nofefe lakhe baphuthuma ubungcwele haleluya ngoba ithi iBhayibheli ingabonke abantu bangafikelele kuyazini inyaniso abantu inyaniso mabayibone kuthi ngoba uthi uThixo ingabantu bangasindiswa bade bafikelele kwazini inyaniso haleluya mabayibone bangcwele inyaniso kuthi ngoba sithi sesinazo izinto babone nesidima khona ukuze zingabiwa khona ukuze into zethu zingaxuthwa isidima sizasifumana ngokuthembeka kuThixo Nkosi ngisikelele egameni lika Yesu Kristu amen